Panyiuan krama pamedek saking semeton paragotra Sentana Dalem Tarukan, ngosekin wewidangan Pura Kawitan lan Padarman Pusat, Ida Betara Dalem Tarukan lan Ida Betara Putra I Gusti Gede Pulasari ring Dusun Pulasari, Desa Peninjoan, Tembuku. Ring pamargin puncak pujawali ngenem sasih nemonin rahina Buda Kliwon Ugu. Krama pamedek saking makudang daerah taler rauh antuk ngaturang bakti ring pamargin upacara pujawali. Pakandel Pura Padarman Pusat Guru I Komang Gede Suparta ring salagala pamargin upacara maosang pujawali ring Pura Kawitan lan Padarman Pusat Ida Betara Dalem Tarukan lan Ida Betara Putra I Gusti Gede Pulasari, raja kamargiang nyabran nem sasih nemonin rahina Buda Kliwon Ugu. Ring pamargin upacara pujawali sane mangkin, pamidabdab pamargin upacara sampun kakawitin daweg tanggal 25 Oktober sane lintang olih pakandel kasarengin para pangayah saking kabupaten kota sajabag Bali. Puncak upacara pujawali kadulurin antuk ngamargiang padudusan madya, catur murti miwah sanggar agung. Karya kapuput olih Ida Pedanda Gede Putra Tembau saking Griya Ageng Aan Klungkung. Manut ring kawentenan dudonan pujawali ring Pura Kawitan lan Padarman, Perti Sentana Ida Betara Dalem Tarukan, miajer ngantos rahina Sanicara, tanggal 9 sane jagi rauh. Suparta taler nyobiahang Pura Kawitan lan Padarman Pusat, Ida Betara Dalem Tarukan lan Ida Betara Putra Gusti Gede Pulasari, sampun wenten daweg warsa 1399 Masehi. Pura Padarman Pusat Ida Betara Dalem Tarukan puniki pinaka pura panyungsungan suari Ida Betara Dalem Tarukan, daweg warsa 1969, sane kaguyub antuk paiketan para gotra sanak Dalem Tarukan. Pura linggih Ida Betara Dalem Tarukan sebagai pura pedarman sewarih Ida Betara Dalem Tarukan di mana pun berada di seluruh Indonesia. Jadi, berdirinya adalah bertepatan dengan menstanakan Atman Suci Ida Betara Dalem Tarukan pada tahun 1399 atau pada Isaka Dewa Nitra Tritunggal 1321 Isaka. Nah, keempon antuk Pura Pedarman Pusat ini diempon oleh pekandel yang diwarisi secara turun-temurun oleh leluhur awal dari berdirinya pedarman ini. Daweg riin, Pura Pedarman Ida kaempon olih pekandel, sane pinaka pangemong mantri sesana saking Raja Gelgel, daweg abad ka-15 kantos mangkin. Kawentenan pekandel saking 42 dadia, saking tiga kecamatan. Siki dadia saking Kecamatan Banjarangkan Klungkung, 26 dadia saking Kecamatan Rendang Karangasem, sataler 15 dadia saking Kecamatan Tembuku Bangli. Kawewehin, kakantenang akeh warih Ida Betara Dalem Tarukan, kantos 22.000 kepala keluarga. Prawarih Ida Betara Dalem Tarukan saking makudang wewidangan ring Bali, taler katah provinsi ring dura Bali. Kakantenang ring Provinsi Dura Bali, warih Ida Betara Dalem Tarukan akehan wenten ring NTB, Kendari, Makassar, Lampung, miwah Palu. Mari bersama-sama ngaturang ayah setiap pujawali ring Pura Pedarman Pusat sebagai ajang, yaitu bergenu rasa atau sebagai ajang untuk saling mengenal di antara penglingsir, generasi muda, generasi penerus, agar proses estafet kepemimpinan, estafet ayah-ayah, dan dapat dilaksanakan secara turun-temurun dengan pemahaman yang selaras. Jadi, sekali lagi, kami harapkan untuk menjunjung tinggi rasa persatuan dan kesatuan di sewarih Ida Betara Dalem Tarukan di mana pun berada. Ring pamargin pujawali ring Pura Kawitan lan Pedarman Pusat, Ida Betara Dalem Tarukan lan Ida Betara Putra I Gusti Gede Pulasari, manut Guru Suparta pinaka panglingsir mapangarsa, majeng samian semeton warih Ida Betara Dalem Tarukan, mangda nyiagayang galah antuk pedek tangkil ngaturang bakti. Dane taler nyarengang para yowana warih Ida Betara Dalem Tarukan, antuk telep melajah, saha sida nglanturang ayah-ayahan para panglingsir kapungkur wekas, sane majanten pamargin pujawali sayan becik saha satwika. Ring pamargin pujawali puniki, kaptiang sida nincapang karumaketan paiketan pasemetonan. Ngurah Wira, Bali TV.